Чӑваш халӑх ӳнерҫи. Константин Иванов ячӗллӗ патшалӑх премийӗн лауреачӗ. Чӑваш Республикин ялавӗпе гербне тӑваканӗ. Шупашкар гербӗн авторӗ Элли Юрьев ҫуралнӑранпа кӑҫал 85 ҫул ҫитет. Ҫак ҫавра ҫула халалласа Чӑваш Республикин хальхи историйӗн патшалӑх архивӗнче Элли Юрьевӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑх шыравӗ электронлӑ сӑнӳкерчӗксен пуххине хатӗрленӗ. Электронлӑ сӑнӳкерчӗксен пуххине Юрьевсен фондӗнчи документсем кӗнӗ. Кунта Элли Михайловичӑн кӑна мар, унӑн ашшӗн те, Михаил Ивановичӑн кун-ҫулӗпе, пултарулӑхӗпе паллаштаракан хутсем пур. Вӗсене архива Элли Юрьевӑн мӑшӑрӗ Галина Алексеевна 2018-мӗш ҫултах упрама панӑ. Хальхи истори архивӗнче питӗ нумай Илья Михайловичӑн документсем. Унта фотографисем, эскизсем, рукописьсем, документсем, унта хӑҫан вӗренни. Питӗ мар ӗнтӗ халь кунта архивра. Ман килте тоже нумай, ӑна тоже хатӗрлемелле, ӑна пӑхмалла. Сӑн ӳкерчӗксен пуххи икӗ пайран тӑрать: пурнӑҫ кун-ҫулӗ тата ӗҫ-хӗлпе пултарулӑхӗ. Кашниех ӳнерҫӗ пурнӑҫне туллин уҫса паракан сӑн ӳкерчӗксемпе пуян. Вӗсем пурте тыткӑна илеҫҫӗ, ӳнерҫӗн кӑна мар, республика аталанӑвӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ тапхӑрне уҫӑмлатма пулӑшаҫҫӗ. Ҫакна хаклава килнӗ пур ҫын та палӑртать. Альбома хатӗрлекен Людмила Афанасьева сӑн ӳкерчӗксене суйлама питӗ йывӑр пулнине калать. Кашнинех электронлӑ пухӑва кӗртес килнӗ. Анчах пӗр курава вӗсем пурте ниепле те шӑнӑҫаймаҫҫӗ. Ҫак электронлӑ фотоальбом, паллах, пӗтӗм ҫынсем валли, чӑваш халӑхӗ валли, кам чӑваш халӑхӗн искусствипе кӑсӑкланать, кам Элли Михайлович Юрьевӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе, унӑн пурнӑҫӗпе кӑсӑкланать. Элли Юрьева пирӗнтен пурте Чӑваш Республикин ялавпа герб авторӗ пулнипе пӗлет. Ҫапах та унӑн пултарулӑхӗ чылай анлӑрах. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ялавсемпе гербсем кӑна мар ятпа Элли Юрьев ҫырнӑ картинӑсен куравӗ уҫӑлчӗ. Элли Юрьеврен паллӑ художник республика шайӗнче ҫук. Паян ҫак выставкӑра эпир ӑна тепӗр енчен курма пултаратпӑр. Вӑл геральдика ӗҫӗсемпе анчах мар, вӑл иллюстрацисем кӗнекесем валли ӳкернӗ. Унсӑр пуҫсӑр питӗ нумай тӗрлӗ картинӑсем хатӗрленӗ. Картинӑсенче Элли Юрьев ҫуралнӑ яла, тӑван ҫӗршыва, чӑвашлӑха сӑнланӑ. Ӳнерҫӗн тепӗр хӑйне евӗрлӗхӗ – вӑл астӑвӑмпа ӳкерни. Кунта ӑна Айвазовскипе танлаштарма пулать. Вӑл шыв ӳкернӗ пулсан, Юрьев ытларах пӗлӗте тинкернӗ. Куравра Элли Михайловичӑн пӗлӗт ӳкерни питӗ тӗлӗнтерет, сывлӑш ӳкерни питӗ тӗлӗнтерет. Мӗншӗн тесессӗн ӳнерҫӗсем нумай пур, хитре пек те туйӑнать, композици те вроде илемлӗ пек туйӑнать, а сывлӑш ҫук. Вот тепӗр ӳнерҫӗн картинӑсенче сывлӑш ҫукка. Алли Михайловичӑн икӗ размерлӑ пир ҫинче виҫҫӗмӗш размер тарӑнлӑх курӑнать. Элли Юрьев кӗнекесене илемлетес енӗпе те ӑста пулнӑ. Вӑл капӑрлатнӑ Константин Ивановӑн «Нарспи» поэми, Яков Ухсайӗн «Шуйттан чури» трагедийӗ, Иван Яковлевӑн чӑваш халӑхне панӑ халалӗ тата ытти те. Кӗнеке графикипе ун хӑйне уйрӑм курав тума пулать. Ун темиҫе кӗнеке тӗрлӗ тӗрлӗ енӗпе унта официоз, сӑвӑ кӗнекисем унта, проза, мӗн, ют ҫӗршыв. Кайран ун шрифтсем питӗ нумай. Шрифтсемпе тоже каллех мӗн курав, уйрӑм курав тума пулать. Тӗрлӗ йышши шрифтсем тупнӑ вӑл, шыраса тупнӑ, шутласа кӑларнӑ. Ман ятпа та ун шрифт пур, Атнер ятпа, Атнер ятлӑскер. Элли Юрьевӑн пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ. Унӑн ячӗ ӗмӗрех асра юлӗ. Пирӗншӗн вӑл яланах чӑваш халӑхне юратакан ҫын пулӗ, палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов, Алексей Енейкин, Михаил Солин.